Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play South Park. Die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Das wird immer net alt, das wird immer noch net alt, das Ganze. So, ich hab jetzt bei Cartmans Haus agefange, bin jetzt hier nochmal rübergewackelt und jetzt geht's nochmal zum nächsten Nachtlevel. Geh nach Hause, geh in dein Haus und iss zu Abend. Okay, die fetzen sich anscheinend owwe. Mann, oh Meter, da geht aber echt der Punk ab hier. Wieder lustlos im selwe Esse wie gestern rumgestochert. Oh, armer Duschbag. Geh in dein Zimmer und schlaf. Warum hast du dem Schuldirektor gesagt, welcher Rasse wir angehören? Das habe ich nicht. Das war unser Kind. Aber du hast es bestätigt, als der Direktor angerufen hat. Jetzt kann jeden Moment alles auffliegen. Alter. Unser Kleiner ist verletzt, kapierst du's nicht? Er fragt nach seiner Rasse und seiner sexuellen Orientierung, weil er verwirrt ist. Die Verwirrung war gewollt. Je näher unser Kind der Wahrheit kommt, desto gefährlicher wird es für uns alle, du blöde Fotze. Hey, wie mein Alter. Warst du draußen spielen, Schatz? Dein Essen steht auf dem Tisch und dann ab ins Bett, du hast morgen Schule. Ja, du hast morgen Schule. Ja. Oh Gott, und wie die das auch immer so ganz schlecht kaschieren, dass die übelst miteinander streite. Aber du darfst nicht Was auch immer da drin ist, es macht dich komplett irre. Irre? Welche Irre verrät denn allen, wer unser Kind ist, nachdem wir endlich untergetaucht waren? Ach du Scheiße. Scheißproblem. Ja, das frog ich mich ach, was denn ihr Scheißprobleme sind. Naja. Wir können aber do nochmal reigucke. Stürmisches Zottelkostüm hämmer noch. Dutsch Deluxe und schwindende Prachtkostüm. Dazu noch diverse Lebensmittel und Medizin und Technik. Und ja, gehn mer mal schlofe. So. Ey, hör mal, Schatz, wir haben nie darüber geredet, aber deine Mutter und ich sind sehr stolze amerikanische Ureinwohner. Jetzt schlaf gut. So. Die Nacht legt sich über die Stadt wie ein fetter Scheißhaufen. Was ein Vergleich. Korruption und Verbrechen füllt die Straßen und macht sie unsicher. Und nur ein Team wird mit Scheißhaufen fertig. Coon and Friends. Hashtag Scheiß auf Freedom Pals. Okay. Finde den Goldschlüssel, finde den Kupferschlüssel und finde den Silberschlüssel. Moment, das muss schneller gehe. So. Na, hämmer's mal bald. Immer so kurz davor, aber langsam is der Kotze vor lauter Arg. So. Hopp. Alter, wie schnell wollen se's dann habe, bitte? Oh, so lang, bis der Drücker so lang knallt, dass man gar nix mehr hört von dem, was ich babbel. Alter, wenn ich schon hier scheiter. So, langsam wird's erbärmlich. Na alla. So. Und jetzt gucke mer nochmal. Do is gesperrt. Aber eine abseile könne mer auf jeden Fall noch. So. Für sowas is immer Zeit, find ich. So. Nachrichtenschaffel. Rauszwicken. Für sowas sollte immer Zeit sei, bevor man zu einer wichtigen Mission geht. Ohne zu spüle und ohne sich die Händ abzuwäsche, geht's direkt weiter. Ach du Scheiße. Sind se dann do gschafft? Muss ich. Ach Gott, was hat er do gemacht denn hier? Okay, da komm ich net durch. Hier muss ich dra komme. Das heeßt, Zeitfurz und so dra komme. Das Silberschlüssel hämmer jetzt so gfunne. Und hua. Schleich dich aus dem Haus. Brauch ich noch de Gold- und Kupferschlüssel und muss dann die Tür noch uffschmeiße. So, da. Was is dann hier noch? Was kann ich denn do damit noch mache? Do kann ich aa nix unnersuche damit, oder? Nee. Egal, der Goldschlüssel gehört jetzt mir. Ach du Scheiße, der hat e Kupferschlüssel. Nicht mit mir. Verdammt, es ist gefährlich. Sie lauern dir auf. Alter. So what? So, mir gehn jetzt so raus. Zack und zack und zack. Und jetzt kumme mer raus. Wobei. Ja, do kenne mer noch. Sehr schön. Also net, das do owwe muss aa noch. Und jetzt. Sehr gut. Hey, so sieht man sich wieder. Ich muss unsere Differenzen beiseite schieben. Diese Stadt ist in Gefahr. Und sie braucht Toolshed. Wisst ihr? Okay, mir nach zum Chaosversteck. Na gut. Du willst sicher meine Hintergrundgeschichte hören. Als ich noch ein Kind war, hat mein Vater in der Garage getüftelt. Bei einem heftigen Sturm hat ein Blitz ihn von seiner Werkbank weggefegt. Ich wollte ihm helfen, doch dann hat ein weiterer Einschlag seine Werkzeuge mit meinem Körper verschmolzen. Ich wurde ein Superheld und mein Vater geistig behindert. Oh, nee. Da hast du es, verdammte Bitch! Warum scheißt du dir nicht einfach ins Gesicht? Nimm das, du Hure! Randy, hör jetzt sofort auf, mein Auto zu zerkratzen! Okay. Ah, was der wieder schafft. Irgendwas stimmt nicht. Mein Vater benimmt sich noch dümmer als sonst. Vielleicht will Toolshed seinem Vater helfen, weil er ihn damals nicht gerettet hat. Alter, der Randy is so ein fertiger Typ. Was is mit denne? Wie die einfach vor Kyles Haus hier rumfummeln. Was geht mit denne hier? Na, die reagieren auch auf gar nix mehr hier, die Leut. Alter Falter. Lauter fertige Gestalte. Und was ist mit dir? Ist deinen Eltern auch irgendwas passiert? Tja. Schon okay, ich verstehe, wenn du nicht darüber reden willst. Ja, Douchebag spricht irgendwie nie. Okay, der kann Lava entferne, ne? Dann mache mol. Toolshed. Das ist Mysterions Versteck. Hier gibt's eine Abkürzung in den Norden der Stadt. Okay, dann zu Kennys Haus erscht mol rei. Sei vorsichtig, Wunderarsch. Du hast es mit den arschfickenden Verrätern zu tun, der dich jeden Moment in den Arsch ficken kann. Menschlicher Urin wird als Dünger beim Anbau. Ich rede von Toolshed. Toolshed ist ein verschissener Verräterarsch. Lass dich nicht von ihm reinlegen. Alter, kannst du das mal lassen? Er hilft uns gerade. Tut mir leid, Kyle. Ich wollte deinen verlogenen, arschgefickten Verräterfreund nicht. Das hab ich dann nimmi gesehe. Ach ja, reizend wie immer hier die Jungs. Do kenne mer anscheinend hier Bierpilsner, kenne mer auch zerstöre. Pi! Was kriegen mer do dafür? Sicherung mit hoher Toleranz. 72, ein Artefakt. Gleich mal ausrüschte. 72. Is das e großes oder mächtiges Artefakt? Anscheinend so großes. Dann hole mer uns doch des hier noch dazu. Das hat 69636, 69636, ja, wesentlich besser. Und erhöht Bonus Verbündetengesundheit nochmal. Kritischer Trefferschaden wird allerdings minimiert. Egal, hole mer uns mit dazu. Perfekt. Also Pissner steht jetzt do. Beziehungsweise Pi, Pisse und Pilsner. Naja, wobei ich eigentlich e Pils ganz gern trink. So, in der Küche hier, gibt's do irgendwas Tolles? Alter, was ein Loch. Ohne Scheiße mol. Also Kennys Haus is echt das allerletzte Scheißloch. Macaroni kriegen mer hier noch. So, damit kenne mer hier nochmal zum Eisschrank gehe. Ja, dann beweg's doch ach. Beweg's doch ach, Wunderarsch. Nein, nicht hier lang. Mir nach. Ja, Stan, ich hab's kapiert, aber ich muss doch ach hier das Ding rumziehe könne. Stan? So. Warum kann ich das Scheißding jetzt net bewege? Do aber kann ich doch bestimmt auch irgendwas Hässliches mache damit, oder? Ah, ich hab doch bestimmt Verbündete noch nicht freigeschaltet. Okay, do brauch ich entweder Call Girl oder Toolshed dazu, aber er will derzeit nix mache. Und das Ding kann ich jetzt ach nochmal bediene. Sehr schön, das Fenster konnt ich eischlache. Ah, okay, da muss ich wohl so dra. Na gut, dann mache mer's halt auf die einfache Methode. Und do kann ich bestimmt aufwärme damit. Net? Nee, ich hab auch nix mit Hitze oder so. Bis auf die Kracher hab ich doch nix. Kann ich das Ding vielleicht jetzt benutze? Nö. Na gut, dann halt noch net. Dann kehr ich später wieder so hier zurück. Schaue mer mal, was mer do mache könne. Hast du das, nicht gekauft hast, sondern ich. Du hast das Mess von unserer Sozialhilfe gekauft. Gib mir die verdammte Pfeife, Carol. Fick dich, ich rauch gerade. Du rauchst nicht mein verdammtes Eis. Fick dich und sieh, wie ich das rauch. Ah! Was hast du davon, du verschissene... Ah, ich lieb dich so sehr. Lass uns high werden und Liebe machen. Ich mach nicht Liebe mit dir, ich fick dir das Hirn raus. Nein, ich fick dir das Hirn raus. Oh, shit. Ach ja, Kennys Eltern, die alte White Trash Leut. Oh je. Ah, das is es. Sternkind-Anzug-Rezept, Sternkind-Stirnband-Rezept. Boah, das unglaublich deprimierende Zimmer von Kennys Geschwister. Fröhliche Rückkehr, Glomp. Wieder ein Yaoi gefunne. Kenner der jungen Liebe. Geht auch noch weiter. Nur hätten se sich e schöni Landschaft gemacht, statt den Scheiß, den se dort drauße sehe müssen. Boah, Mann, das is so traurig. Ja, ich glaub, ich will auch lieber net sehe, was do abgeht. Und hier in Kennys Zimmer. Was hämmer dann im Schrank drin? Ah, da geht's geheim weiter. Rechte Hälfte einer Freundschaftskette und Wildwest-Spielzeugpistole. Ja, das war diese BFF-Kette von Cartman. Okay, dann gehn mer halt hier nochmal rei. Und do is das Mysterion-Versteck. Do is dann von El Pollo Diablo die Maske noch, wo se gewrestelt hän. Und do kenne mer dann wahrscheinlich durchgehe. Sein Mysterion-Kostüm hängt ja noch. Dann kenne mer do durch und müssen do, ah, und können dann so die Lava umgehe. Okay. Es wird Zeit, dir mein mächtigstes Werkzeug zu zeigen, den Sandblaster. Okay. Was is, ah, den kann ich bewege, den Grill. Und do hämmer Whoopers Magazine. Okay, do komme mer noch net dra durch. Nee. Na gut, das kenne mer auch noch net zerstöre. Seine Kraft bewältigt fast jedes Hindernis. Und? Dann mache mer's dann. Schalt ihn an, dann siehst du meine Kräfte. Okay. Das ist Mysterions Geheimtunnel. Einfach so en Kärcher benutzt, oder was? Alter Falter, was ein ekelhaftes Scheißloch hier. Okay, do kenne mer eh nix benutze. Na gut, dann gehn mer halt wirklich durch den Tunnel weiter. Muss ich später nochmal zurückkomme, wenn ich die entsprechende Verbündete hab. Hier is nix. Ah, paar Cent. Oh, oh, ich seh schon, guck mal, Pennerkampf. Oh, die Typen versperren uns den Weg. Wir müssen irgendwie an ihnen vorbei. Was wollt ihr? Sodo Sopa gehört. Wollt ihr wissen, was wir... Ich will wissen, was ihr mit Eindringlinge macht. Besiege die Penner. Nicht unendlich viele Werkzeugsprüche, okay? Okay, wir nehmen die Typen in die Zange. Wie ist der? Ich bastel später was. Mache mer doch mal so. Hier unser Gadget hiestelle. Und dann läuft die Sache. So, was kann das Ding? Okay, es setzt aus, das Teil. Wir lassen uns nicht weggentrifizieren. Zeit, die Immobilienpreise zu senken. Alter. Messerstecher, Penner. Die machen wir platt. Okay, hoffe mer's doch. Was is das hier? Feuer entlang zwei diagonaler verlaufende Feuerlinien. Wirf Schraubenzieher, um Schaden und Rückstoßschaden zuzufügen. Und das hier, heile und erfrische Verbündete. Welches Werkzeug hat Toolshed noch in der Hose? Okay, probiere mer mal das hier aus. Das ist meine Doppelschraube. Sie bohrt in beide Richtungen. Das is gut. Ich werde echt schräge Sachen mit deiner Leiche anstellen. Wah. Los geht's, Neuer. Ja, das trifft den und schockt den Typ. Und zip. Sehr schön. Ich wurde getasert! Okay, die trifft es beide, das is sehr gut. Oh, Scheiße! Also das Gadget hat sich echt gelohnt mit eizufüge in meine Attacke. Willkommen in meiner Welt, Hausbesitzer. Abstechen. Alter, wie die einfach Kinner abstechen. Angst? 4 Dollar Bier und Crack steht auf seinem Schild. Hier bin, versaut ihr mir Sodo Sopa nicht! Immun. Ja, gegen Blutungsschade sind die Dinger immun, das is klar. Gerechtigkeit kommt ohne Anleitung. Okay, dann. Ja, do kenne mer uns leider net hiestelle. Müsse mer so den Kerl zurückwerfe. Aber er guckt sehr, Brauch sie also zurück. Er guckt aber sehr zweifelnd, der Stan. Dich zu meinem neuen Klo. Wäh. Und? Das packst du, Wunderarsch. Ja, den pack ich schon, denk ich. Scheiße, noch mehr Strom! Los, Wunderarsch! Na gut. Ja, so treff ich den Penner wenigstens, kann den hier endgültig fertig mache. Und zupp, der is schon mal fort. Die sind am Arsch. Die sind am Arsch, allerdings. So, der kann jetzt die erledige. Also das Gadget hat sich echt ausgezahlt. Ja, machen wir sie platt. Aber das geht jetzt wahrscheinlich kaputt, das Ding. Ja. Und los geht's! Gut, Toolshed is wieder dra. So geht's aber net. So kriegt ma den noch hier. Ping, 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 ping! Oh, das war meine Sehr gut. Bruchschleuder. Da kommt jetzt der agegammelt. Kann nichts machen. Hat einer eine alte Matratze? Du kannst doch nicht das gentrifizieren, was wir entgentrifiziert haben. Oh, ich kann sehr viel, mein Lieber. Das geht auf ihn. Und der geht auf ihn. So, die stelle mer jetzt mal do ab. Damit der Hansel do damit vernichtet wird. So, hoffe mer mal, das funktioniert. Ja. Sehr schön, trifft sogar beide. Perfekt. Ausgezeichnet. Du hast gewonnen. Sehr schön. Ja, das Gadget hat sich wirklich ausgezahlt. Verstandssiphon, Artefakt und Uraggression-DNA. Sehr gut. Gucke mer gleich mal noch, was das macht. Okay, gucke mer doch gleich mal. Dadam, dadam, dadam. Nee, Quatsch, net Kräfte, sondern Artefakte. Müsst mer grad mal gucke, was das hier macht. Sind, ah ja, das is wirklich so eins. Das is, schaue mer grad mal, was es im Vergleich zu dem Ding macht. Macht die Macht auf jeden Fall hoch. Muskeln, Hirn, Mumm und Gesundheit werden erhöht. Ultimativkrafterholung wird etwas gesenkt und Rückstoß-Kombo-Schaden bleibt, oh. Minus 44 sogar. Huiuiui. Im Vergleich zu dem Ding. Okay, das sieht doch besser aus. Dann nemme mer das statt das andere Teil. Okay, dann wollt ich auch noch die DNS mir angucke. Blablabla, blablabla, blablabla. Hier hammer se, die Muskeln 25 Prozent ruf. Die Gesundheit etwas runner. Bewegung um zwo anscheinend erhöht, aber nee. Nö, lasse mer einfach so. Lasse mer einfach mal so, wie's is. Gucke mer noch, was die hier haben. 5 Cent. Unterhose mit Bremsstreifen, Biogefahrengut. 25 Cent, 14 Cent. Ja, im Pennerversteck findt sich schon e bissel was, denk ich. So, die gute obligatorische Pennertonne mit 10 Cent. Hier unne drunner hämmer nochmal benutzte Spritze und schmutzige Pflaster. Geil. Direkt unner de Couch eigsammelt. Und einer von de Penner hat noch so Yaoi, Zunge in Tweek. Alter Falter. Und hier hämmer noch 25 Cent und hier im Pappkarton. Ah, durch de Pappkarton geht's weiter. Da steht auch Freedom Pals noch drauf auf dem Pappkarton. Übrig gebliebenes mongolisches Rindfleisch gibt's ja auch noch. Und hier war da auch noch was zum Nehmen, oder? Hab ich da was übersehe? Grad mal gucke hier. Ah ja, hier waren auch nochmal 5 Cent. Nee, ah, 25 Cent hat mer hier nochmal. Ja, man darf hier nix übrig lasse. Leasingbüro und The Lofts hieß das hier. Da kumme mer aber nicht rei. Könnt mer eventuell mal später probiere, nochmal hier zu kumme. Okay. Bis dato sieht eigentlich alles soweit in Ordnung aus. Aber der Weg zum U-Stor-It is offensichtlich echt etwas gefährlicher als gedacht. Ah, hier war noch was. 10 Cent. Sehr schön. Okay, South Park Zugstation. Mache mer hier nochmal auf. Okay, das hat uns jetzt nix gebracht, oder? Nee. Nö. Ach, das bringt uns nix. Da kumme mer jetzt sowieso net durch. Könnt mer eventuell aufmache. Nee, bringt uns auch nix. Sieht aus, als müsst mer an mehr Penner vorbei wieder. Wäh, da hat anscheinend einer gege de Container gepisst. Freedom Pals steht hier auch nochmal. Njam, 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 njam. Schä bei der Pissespur vorbeigehe hier. Nee, geht anscheinend hier nur gradaus durch. Ohne was Besonderes. Gut, dann muss aber hier die Lava entfernt werre vom Chaos-Versteck. Huch, Cartman is ach do. Das mal aber ohne Sprachausgabe. Arschficker ist auch da. Hey, wow, nee, nee. Ich hab gesagt, ich helf dem Wunderarsch, nicht euch. Tja, der Neue ist ein Coon-Freund und Coon-Freunde halten zusammen, du Arsch. Komm, wir müssen über diesen Zaun. Ja, Toolshed, genau das will Wunderarsch. Na gut. Wenn es einen Generator in der Nähe gibt, kann ich mit dem Sandblaster fast jedes Hindernis bewältigen. Das is gut. Das ist fantastisch. Geschafft! Sehr gut. Coon and Friends vorwärts! Nur noch eins vorweg, Toolshed. Ich traue dir nicht. Eine falsche Bewegung und ich mach dich platt. Ich bin nicht wegen dir hier, Fettarsch. Danach sind wir wieder Todfeinde. Okay, Classy hat gesagt, dass die Katzen hierher gebracht werden. Alle Mann ausschwärmen! Hier, Mietz, hier, Mietz, Mietz, Mietz. Hierher, Mietz, Mietz, miau, miau. Ach ja, der Craig mit seiner tolle, monotone, näselnde Stimm, mit seiner Schnupfestimm. Mietz, Mietz, Mietz. Scrambles? Scrambles? Folge Toolshed zum News Story hammer geschafft. Suche nach Scrambles. Was Interessantes entdeckt? Hierher, Mietz, Mietz. Self-Storage 800 for you store it. Okay, was hammer denn hier noch? Mäusekot, alle Galeone, Frostschutzmittel, Klebeband und Vorhängeschloss hammer noch. Scrambles? Ansonsten könne mer hier aa nix mache. Ich kann nicht sehen, ich brauche einen Boost. Ich dachte, als Drachen könnte man fliegen. Nein, nicht immer. Und ich dachte, als Drachen wäre man leichter. Cartman? Das ist ein Drachenklischee. Scrambles, bist du hier? Okay. Und Craig? Ich checke die sozialen Medien nach Katzen. Ich glaube, hier sind keine Katzen. Was is do noch? Was gefunden? Oh. Jetzt kommt Professor Chaos. Hallo, Coon Friends. Coon and Friends. Hereinspaziert. Ich habe unvorstellbar viel Alufolie und Lakaien gekauft. Ich habe 20.000 Dollar bekommen, um Schnüffler hier fernzuhalten. Was? 20.000, um Leute vom Rumschnüffeln abzuhalten. Das schaffe ich aber schon mit ein paar hundert. Wisst ihr, was ich mit dem restlichen Batzen mache? Dir in Paris den Schwanz verlängern lassen und Französinnen ficken? Super, Craig. Falsch! Ich vernichte diese Stadt und beweise, dass ich der Superschurke bin, nicht dieses Oberboss-Arschgesicht. Lebt wohl, Coon Friends. Die Chaos-Lakaien, einfach so Hamster in Hamsterrollkugeln. Lakaien? Nein, ihr müsst sie umbringen. Ah, verdammt. Oh Mann, okay, finden wir, wonach wir suchen, und dann weg hier. Ah, wie großartig. Okay, aber ich würd sagen, Willkommen im Hort unaussprechlichen Chaos und Schreckens. Aber ich würd sagen, an dere Stelle mach ich jetzt hier mein Cut und wir sehen uns dann morje wieder zu Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Eier Yankee.